Ni alaman ho manogu antong taruhonon ho di botari. Dison hami nga rinding pomparan ni ompunami songon hasuhuton bolon marga Dolok Saribu. Naeng paherbang tangan mangondasondasi inanami naung jumolo saur matua on. Alai amang na malo nami, andorang so hujalo hami tortornami, asa parjolo ma jo alualuhon tu Amanta Debata. Mauliate ma amang na malo nami, pos do rohanami na tangihon ni Amanta Debata alualumi. Apala di partingkian on ingkon dapot do i hami songon hata ni na matua asa mandok, asa palti ma bulung sihala, lomak ma antong bulung ni hariara. Di na mangulahon ulaon on hami, ulaon saur matua ni inanami on, Amanta Debata ma na manggohi, Tuhanta Jesus Kristus ma na mangiringiring, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Alani i amang na malo nami, alualuhon ma tu sahala ni amanta raja dohot inanta soripada dohot tu sudena liat na lolo on. Pos do rohanami, pos do rohanami amang di alualumi, na manangihon sahala ni amanta raja mangoloi inanta soripada dohot di sudena torop, ingkon dapot do i ulaonta sadari on songon hata na mandok, asa silamlam huruhurup ma inna tu silamlam na aek Toba. Dakdanak na magodang na marhutu, sude ma dohot hasuhuton marlas ni roha. Alani i amang na malo nami, adong do hata na mandokkon asa Sianjur mulamula tu Sianjur mulak tompa. Baen damang ma di hami gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang, laos mangido dope hami tu ho, asa baen damang ma di hami gondang liatliat i, asa anggiat liat hami gabe na marhahamaranggi rap dohot pomparan ni inanami naung saur matua on. Baen damang ma di hami amang gondang liatliat i. Jadi boru, amangboru, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu, dos ma roha ni hamu angka amangboru nami. Angka anak boru, angka na lengket-lengket, pahompu. Jaloonmu do tortormu mangondasi ompungmuna satongkin nai. Manang tasingkopi ma. Boha kira-kira? Mamerengi tingki, mauliate ma di hita saluhutna, lumobi ma di hamu angka pahompungku. Boha hita na marhahamaranggi tong, tasingkopi ma, gabe ma jala horas. Suang songon, oh. Alani, sorry, lupa-lupa, songon i do godang hita masih turut. Ala naung ro amang na malo nami, ianakhon nami laho manomba-nomba hami, ala adat do na taulahon di partingkian on. Baen damang ma di hami gondang sabe-sabe asa borhat hami laho manabe-nabe ianakhon nami. Songon i ma jo hatana ate angka namboru amangboru. Jadi buat au maujungi ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate di hita saluhutna. Amang na malo nami. Taparade hea parjambaran. Ala naung singkop hami mambuat tua ni gondang nami, keluarga besar Dolok Saribu, rap boru, bere dohot ibebere nami. Baen damang ma di hami, anggo hata ni na matua ni tahu mual tio, baen panguatan ni boras. Baen damang ma di hami gondang sitio-tio, asa hudokkon hami tolu hali horas. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Hupasahat hami ma tu hamuna raja panuturi nami. Pangantara ulaon on do nian, anggo mangido songon i hamuna ma nian ate. Dos rohamu, amang. Di hamuna bona ni hasuhuton nami. Gabe raja dongan tubu. Tabege hita on, tabege hita on. Dison ro do hami keluarga Silahisabungan dongan tubumuna di tingki on. Marboa baenon ma ate situasi, alani sampe opat nuaeng keluarga Silahisabungan marsiulaon. Di Siboras, di Bongkaras, di Parongil, keluarga Silahisabungan do sude marsiulaon. Lanjut ma. Jadi dison hami ro raja ni dongan tubumuna Silahisabungan. Gabe, gabe raja dongan tubu. Laho na turut berdukacita, gabe mangkorhon sukacita, ala naung saur matua inong naung matua on. Di bagasan partingkian on tung torop so piga be hami na ro on, marboa baenon ma. Alana ulaon ni Silahisabungan songon na hudok nangkin, di Partimbahoan pe adong do Silahisabungan na i. Jadi marbagi jolma ni jolma on nuaeng. Jadi tarsongon dia pe annon di haroro nami. Ala keadaan pagi dope on, ndang tarpahimpu dope na laho sipasahaton nami. Annon di tingki paompuhon i ma annon dipasahat angka raja ni dongan tubu, taringot tu istilah dison siuk-siukan. Gabe, gabe. Jadi di hamuna gelleng ni natuatua on, ba. Tatangihon, tatangihon angka aha i pandokkon. Sian mulai na mamungka ulaon on annon sahat ro di na paujungkon, au sian dongan tubumuna jelas do dohononku. Mangkorhon hansit ni roha do annon agia di tulangta on, mohon dohot hulahulata on, molo ndang rade hita manjalo halak on. Tegas hudokkon. Sai hira na marisuang haroro ni tulang i mangalehon pasupasu annon, atik ma jo hami raja ni dongan tubumu, boi dope, boha ma dohononku. Hapushon dope i, alana hita na molo apalagi tulang annon, angka hulahula mandok hata annon, rade hita mangain pasupasuna i. Asa jelas hudokkon tu hita. Ai au pe nga paborhat natuatua, ndang boi hita murotmurot. Jadi songon i ma anggo sian au sandiri, alana di hamu do na denggan ni on. Au holan mangacarahon ulaon on do au. Jadi tarsongon dia pe di partuan inanta natuatua on, tampak nga tajom ma dori mitahi gogona, ingkon dos do roha. Jala di hamuna angka pomparanna pe, ba, molo dipandok ni natuatua, molo rupa sian jolo dibereng, molo ulaon di pudi do berengon. Unang sai tapatortor tulangta sude angka na liat na lolo, dung sidung ulaon i adong masalah na laho gabe sitangihonon ni angka tulangta, unang ma songon i ate. Denggan hamu ma sipatureturean. Masalah angka sinamot peninggalan ni natuatua, mura do anggo paturehon i. Jala muse, anggo na matua, dipingkiri do sahat tu parmatena. Ndang pola hulala mengeluh hamu, nunga pe paborhathon on natuatua on, alana ipingkirihon hian do sahat tu parmatena. Adong do sinamot itinggalhon on. Jadi ndang pola, dos ni roha nama sipatupa hamuna. Jadi, di bagas tingki on dohononku ma songon na didok ni umpama natuatua, balintang pagabe ma na sitabotaboan, arimu do gabe denggan hamu ma sipaolooloan. Jadi di bagasan partingkian on, hami naeng ro ma laho mangondasondasi inanta naung matua on. Gabe, gabe. Di hamuna parmusik nami. Asa Sianjur ma mulamula, Sianjur mula tompa. Baen ma gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Nunga dilehon ho gondang mula-mula i dohot gondang somba. Asa baen ma gondang liat-liat i, asa mangaliat hami huhut mangondasi na tua-tua on. Mauliate ma di hamu parnamalo nami. Jadi di bagasan tingki on ala naung simpul hami laho mangondasi inanta naung matua on, partingkian on dipasahat hami ma tu hamuna bona ni hasuhuton. Gabe ma angkup ni na horas hami pe angka raja ni dongan tubu, hahaanggi, ro do hami dohot pomparan ni inanta na tua-tua on laho maniup-niup hamu. Amang na malo nami, tor baen hita persiapan. Ala naeng borhat hami naeng maniup-niup angka hahaanggi nami on, paborhat ma hami amang dohot na hombar tusi. Boan hamu sian i raja ni parhorasan nami, na hombar tu partubu Silahisabungan. Tu hamuna raja ni dongan tubu nami, di na ro hamu laho maniup-niup hami, dilehon hamu silas ni roha nami, marhite sinamot na nijalo hamu pasu-pasu sian Tuhan i. Anggiat ma dipasu-pasu Tuhanta hamuna marhahipason nang angka palumean naung sahat tu hamuna, dipasu-pasu Tuhanta ma i tu joloan ni ari on. Mauliate ma dipasahat roha nami sian hami raja ni dongan tubumuna Silahisabungan. Boti ma. Mauliate. Ba bui hamu. Binahen ma mual tio, binahen tu pangohatan. Bahen ma sitio-tio, padomu ma tu hasahatan.